санна, даь-мохк дагавохар сона. Сеца мехка волаш санна. Память всегда жива, пока есть люди, которые будут помнить. Здесь, на мемориале, представители власти, старейшины и молодёжь. Несмотря на испытания, ингуши сумели сохранить свою самобытность, язык, культуру, обычаи и традиции. Наши деды, отцы не теряли веры вернуться в родные края. И сегодня, в этот солнечный день, мы все вместе живём на своей земле и со своей государственностью, как нам завещали предки. Памятное мероприятие начинается с дуа по погибшим в годы Великой Отечественной войны и депортации в Среднюю Азию и Сибирь. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين. اللهم اغفر لهم وارحمهم يا أرحم الراحمين. اللهم تجاوز عنهم يا أرحم الراحمين. اللهم أدخلهم الجنة مع الأبرار مع الصالحين يا أرحم الراحمين. Глава Ингушетии отметил, что мы обязаны помнить свою историю, ценить и чтить подвиги соотечественников. Юнус-Бек Евкуров подчеркнул, что гордится своими мужественными предками и что мемориал памяти и славы — свидетель грустных и счастливых страниц в жизни ингушей. Дала гешт долда, Дала къахетам болба Сибре, наькъа, моцала, шийла байначарна, хало яьчарна. Дала вайна юкъе барт цхьа болба. Дала вай тӀехье беркате йойла. Дала укх муш дийнашка укх оагӀора, дехьа оагӀора вай денал долаш, яхь йолаш дӀабахача вай даьшка цар сий лораде, Сибре хало яь байначар зерат де Дала вайна низ лолба, хьаькъал лолда. К собравшимся здесь, на мемориале памяти и славы, обратились и религиозные деятели. Они отметили, что важно помнить всех ингушей, и героически сражавшихся, и депортированных. Нужно смотреть только в будущее, светлое и настоящее, при этом не забывая страницы прошлого. Цхьаккха къамаьл де ца дезаш тахан. Укх муса дийнахьа шера цкъа вай вӀашагӀкхийтта, воаш тӀакхаьча бала саготу вайна йицъяь вай дӀахайте. Амма бакъда бала кхаьчабар тхо, саготу кхаьчаяр тхо яхаш, вай даим делха-делхача корта ши мел лела йиш яц вай. Йихи баса дийна бараш, цу байнача наьха синош вайна тӀахьувзача хана, дера яхь йолаш, денал долаш, тӀехье бе вай аргдолаш тахан, диканна дахарца, вонна дахарца, вай мехка яхь хиларца, вай болх дӀабахьа беза вай. Вай къамаьлаца оалачул чӀоагӀа да шоана, вай вешта дӀагуш, вай дегӀаца вай гуш доаккхаш дола хӀама. Вай даьшта, даь-даьшта тӀакхаьча саготу, бала а, из дага а бийха, из биц ца болташ, вӀашагӀкхетар да-кх вай тахан. Вай вӀашагӀкхетар Дала беркате долда, тӀехье Дала даькъала йойла. Уж дӀабаха, цу хана цига кхелха нах, уж вайна дагабахка ца безаш, шоай сина гӀазот туж болаш дӀабаха нах ба уж. Дала гӀазот къоабал долда цар. Вместе со старейшинами глава региона возложили цветы к вечному огню, отдавая дань всем тем, кто не вернулся с фронтов Великой Отечественной и из суровой ссылки. Одна дата, два события. Сегодня мы вспоминаем тех, кто был депортирован в далёкий Казахстан и в Среднюю Азию, и тех, кто до конца защищал своё Отечество. Сколько историй и смертей, сколько тех, кто уходил на фронт и сражался до конца. Ингуши воевали в русско-турецкой, русско-японских сражениях, участвовали во всех важных битвах Великой Отечественной войны, а именно в обороне Брестской крепости, битве за Москву, Ленинград, Сталинградской битве, Курской дуге и битве за Малгобек. Нам есть о чём вспомнить. В Среднюю Азию и Сибирь были высланы 91 250 ингушей. Собравшиеся здесь на памятном мероприятии отмечают, что, не забывая об ужасах депортации, нужно говорить и о подвигах мужественных и стойких земляков. Увайс Яндиев, оглядываясь назад, ценит то настоящее, которым мы можем гордиться. Цу шийца Ӏасаф шийна цу цхьан сага ха йиш яц, даарца, маларца, Ӏовижарца, хий маларца, вайна гӀадла мишта вахар, цу вагон чу чӀоагӀа ницкъ, чӀоагӀа положени яр, республика хьаэттай вай. Больницаш я, школаш я, детсадаш я, ший бар дисдаьд, спортивни хьайийла из моттиг я. Адам цецдалар, наха хой, кхетаяь. Даьла вазло боккха болх ба вай республике хьабеш латташ бахьан. Цу вай цхьадолча оамалаш, вай аьлча, валлахӀи, кхетадоацаш нах да-кх вай кхетарехь. ЦӀабаха гӀертар нах. Е мохк дагабоалар наха. Дийнахьа-бус е боккха бувцалга мара хӀама дацар цар. Иштта дар-кх из. Вайна эшаш я ер, накъайоалаш доацаш, вайна эшаш я ер. Ер хӀана эшар? Вай хьатӀехьа кхувш йолча тӀехьенашта ховргдолаш вай мел леладаьр. Хьалха леладаьр ховргдолаш, тӀехьагӀа леладаьр ховргдолаш, тахан дийнахьа вай леладаьр ховргдолаш. ДагӀа вӀашагӀкхета, делха, дагадоха дукха хӀама. Даьла раьза хилва ер вӀаштӀехьадаьккхача, ер хьаяьчунна, вай мохк болаш, Дала ший маьлехь долда ер даьчунна. Дукха боабаь тӀем тӀа нах ба вай. Ӏоболхаш, цӀабаьхкача тӀехьа укхаза а боабаь, уж дагалаьца хоза дуӀа деш дукха нах ма бий вай вӀашагӀкхийтта, дийша нах а иштта. Дийша нах ма ба вай. Йоккха паргӀато ма йий вайга. Дика къамаьл дац. Вай мисал паргӀато йолаш саг къам да а дац цхьаккха хӀанз пока данный момент. Дала иштта кхы а хьатоалалда ер. Вай чӀоагӀа хоза доахк, паргӀата доахк. Дола хӀама да вайна, мохк ба вай, паччахь ва вай. Вайна мел дезар долаш да: школаш я, институташ я, садикаш я, хьалъеш латташ ФОКаш я, дукха хӀама да, мохк чӀоагӀа хувцабеннаб. Дала хоастам, вай мохк а болаш, вай мотт а болаш, вай иштта дахаш, дӀадолхаш. Дала низ лолба вайна, вай мохк хьалъайбе, тӀехьа-тӀайоагӀа дезала бӀарг ма гулда, бӀаргадайна боккхагӀчарна хӀама. ЦӀадаьхкача хало хӀана яцар, чудаха моттиг яцар, накъостал де саг вацар. Хала низагӀа сайсадеш иштта цӀадаьхкар, цӀадаьхкача лелаш дӀа, бучхана дӀа паргӀатдаьлар. Кагий бераш дар, се зӀамига яр цу хана. Иштта хало езар, Ӏадигар-м дувца дезацар. Ший лерхӀам болаш, гӀулакх долаш, эхь-эздел долаш, воккхагӀал, зӀамагӀал долаш. Вай даьша леладаьча беса дӀадаха деза-кх вай хӀанз а. ГӀийгий, кӀаьнкий лерхӀам беш хила деза-кх вай. Подрастающее поколение должно знать свою историю, даты и события. Сегодня в республике проходят мовлиды, раздача сагӀа по погибшим в годы депортации. Несломленные. Именно так называют сегодня мужественных ингушей. И в годы войны, и во время депортации нами двигало одно — любовь к родине. Благодаря этому чувству ингуши внесли огромный вклад в становление и защиту своей страны и возродили свою республику. Мемориал памяти и славы. Здесь увековечена вся история ингушского народа, страницы памяти и события. Ингушетия сегодня одна из самых динамично развивающихся республик. Нам, безусловно, есть чем гордиться. Оглядываясь в прошлое, мы гордо смотрим в будущее, строим планы, воспитываем поколение и никогда не забываем памятные даты. Рина Сычоева, Зелимхан Калоев. Новости 24.